Nunarput aatsitassarsiornissamut aningaasaliisartuniit pilerigineqarunnaariartortoq kisitsisit kingulliit takutippaat. Tamanna aatsitassarsiornermik suliaqartup ajuusaarnartippaa. Assigiiaartorujussuarmik isummersorput, pingaartumillu allaffissornikkut sullissinerup naammaginannginnera tikkuartorneqartarluni. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalimmi Siumut Inuit Ataqatigiillu pingasunngormat suleqatigiikkunnaarput. Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Inuit Ataqatigiinneersup Hans Aronsenip oqarnera naapertorlugu suleqatigiinneq Siumukkunniit apeqquserneqarsimavoq suleqatigiikkunnaarnissamillu siorasaarisimallutik. Suleqatigiinnerput tamaanga killeqartoq Siumukkut allaffigaagut. Atassutikkullu suleqatigiinnissamik isumaqatigiinniarfigileruttorlugit. Suleqatigiissimanerput ajornartorsiorfiusimavoq Siumukkut oqaatigaat, taamalu oqaaseqarnerat tusaatissatut tiguarput, suleqatigiinnarnissaanullu toqqammavissaarukkatta suleqatigiunnaarpagut, Hans Aronsen Sermitsiaq AG-mut taama oqarpoq. IA-kkunnik attaveqateqarniarneq ajornarsimasoq isumaqatigiissutillu ukiut marluk matuma siorna atsiukkat malillugit sulisoqannginnera isoralugu suleqatigiinneq apeqquserneqarsimasoq Siumumeersup Christian Brobergip nittartakkakkut nutaarsiassiisarfimmut oqaatigaa. Ane Hansen Hans Aronsenilu oqaaseqartinniarlugit ualimut attaveqarfiginiartaraluarpagut iluatsinnaguli. Nunatta malaat akornanni aatsitassarsiornissamut aningaasaliisartuniit nunarput aningaasaliiffigissallugu pilerigineqarunnaariartorpoq. Tamanna Canadami Fraser Instituttimeersut ukiumoortumik misissuereerlutik nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaavoq. 2013-imi nunat 112 nalunaarsorneqarmata nunatsinni aatsitassanut pilersaarutit aningaasaliiffigissallugit pilerigineqarnerpaat akornanni normu 7-itut inissisimagaluarpoq. 2018-imilu nunatta malaat 83-iusut akornanni normu 63-itut inissisimalersimalluni. Tassa ukiut arfinillit ingerlanerinnaanni nunatta aatsitassarsiorfittut aningaasaliiffigineqarnissaata pilerigineqarnera appariaateqarujussuarsimavoq. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit aatsitassarsiorfinnut aningaasaliisartuniit aningaasaliiffigissallugit pilerigineqarunnaariartornerat Tanbreez Greenland A/S-imi siunnersortaasup Kuupik V. Kleistip ajuusaarutigaa. Aatsitassarsiulernissamullu suliniutit sukkanerusumik ingerlanneqartalernissaannik kajumissaaruteqarpoq. Nunatsinni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit nunatta tamalaat akornanni aatsitassarsiorfinnut aningaasaliisartuniit soqutigineerukkiartornerat Tanbreez Greenlandimi siunnersortip eqqarsarnartoqartippaa. Nunatta ajoraluartumik tamatigut appariarsimanera soorunalimi eqqarsaammernarpoq aammalu aningaasaleerussutsimut iluaqutaanani. Tamanna ajuusaarnarpoq. Taamatullu ingerlasoqaannarnissaa aamma aarleqqutigineqarpoq. Tunuarsimaarnerup nangiinnarnissaa tassa aarleqqutigisariaqarpoq. Taamaalilluni nutaanik aallartitsisinnaaneq aammalu suliffinnik nutaanik pilersitsisinnaaneq neriunarpallaarani nalunaarusiaq una tunngavigalugu. Nunatsinni aatsitassanut suliniutit Namminersorlutik Oqartussani kigaapallaamik suliarineqartarnerat aningaasaliisartut tunuarsimaarnerulersimanerannut siunnersortimiit pissutaasorineqarpoq. Assigiiaartorujussuarmik isummersorput, pingaartumillu allaffissornikkut sullissinerup naammaginannginnera tikkuartorneqartarluni. Taamaammat qularutissaanngitsumik nunatta nunanut allanut naleqqiullugu inissisimanerata ajorseriarsimanera pisimavoq. Taamaammat nunatta tamalaat akornanni aatsitassarsiorfinnut aningaasaliisartut nunatsinnut soqutiginninnerat uterteqqinneqassappat suliat sukkanerusumik ingerlanneqartariaqarsorineqarput. Aningaasarsiornikkut qaffassaanissaq aammalu suliffinnik pilersitsinissaq siunertaqatigiiffigigaanni taava suleqatigiinnerussoqartariaqartoq aammalu allaffissornikkut sukkanerusumik suleriartoqartariaqarluni aalajangigassaq eqqarsaatigalugit. Nunammi aatsitassarsiornikkut aningaasaliiffigissallugit pilerinarnerit isiginiarneqarnerulersimapput. Soorunalimi aatsitassarsiorfiit qiviallattaajuaannartarpaat nunani assigiinngitsuni suliffeqarfiit ingerlatsisaramik nunallu pilerinarnerpaat soorunami salliutinneqartarlutik. Nunarsuaq tamakkerlugu aatsitassarsiornermut nittarsaassinerit annersaat Canadami sapaatiuppamiit ulluni pingasuni ingerlanneqalerpat nunatsinni aatsitassarsiornissamut pilersaarutit nittarsaaneqartussat ilagaat. Ukiuni 51-ini aningaasaatitsinnik ileqqaarfigisartagarput Grønlandsbanken oqaluttuarisaanermi aatsaat taamak naatsorsuutigissaartigaaq. Grønlandsbanken 2018-imi oqaluttuarisaanermini aatsaat taama angusarissaartigaaq. Akileraarutit suli ilanngaatiginagit 2018-imi 140,3 millionit koruuninik sinneqartooruteqarami. Ukiup siuliani angusai 132,6 millionit koruuniusut. Grønlandsbankenip taama angusarissaartiginera aningaaseriviup pisortaata nuannaarutigaa. Aningaaseriviup ingerlatsinerata kiisalu aalisarluarnerup tamanna ersiutigigaa aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasua tunngavilersuivoq. Aningaasaateqarluaraangatta nuannaartarpugut. Aningaaserivillu aningaasaateqarluarmat pisortaa naammagisimaarinnippoq. Ja, bestemt. Det er positivt, at det går godt i banken. Aningaaseriviup ingerlalluarnera soorunami nuannaarutissaalluarpoq. Ukumi kisitsisit. Bankens overskud er jo vokset fra 132 millioner til 140 millioner. Aningaaseriviup sinneqartoorutai 132 millionit koruuniniit 140 millionit koruuninut qaffapput. Qaffanneri pisortap nassuiaatissaqarluartippaa. Jamen, jeg tolker det på den måde, at der har været Ima paasivara banki ulapaarfiusimasoq, qularutissaanngilaq sulisut 2018-imi suliaqarsimaqisut tamannalu aamma kisitsisini takusinnaavarput. Sulisut ulapinnerulersimanerat utoqqalinersiassanut ileqqaartitsisalerneq kiisalu innuttaasut illusissallutik sanaartortoqassatilluguluunniit Grønlandsbankenip toqqarneqartarnera aningaaseriviup aningaasatigut iluanaaruteqarneranut tunngaviusut pisortap ilanngullugu nassuiaatigaa. Aningaaserivimmik ingerlatsilluarneq aningaasarissaarnermik kinguneqartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata nalilerpaa. Jamen, det afspejler selvfølgelig noget i forhold til bankdriften, og så også noget Angusarissaarneq aningaaserivimmik ingerlatsilluarnermik aallaaveqarpoq, aammali aalisarnerup ingerlalluarnera aningaasarsiornermut pitsaasumik takussutissiivoq. Aningaasaateqarluartilluta arlaannik pisaanngikkaangatta ileqqaarisarpugut. Aningaaseriviummita sinneqartoorutit sumut atorniarpaat? Jamen, der er jo en, vi skal selvfølgelig betale noget skat, og der er nogle aktionærer, der skal have et udbytte, men de fleste Soorunami akileraarutit akileqqaassavagut piginneqataasullu pissarsiaqartussaallutik. Aningaasalli sinneqartoorutaasut amerlanerpaartaat aningaaserivimminiiginnassapput, Kalaallit Nunaanni ineriartornermut pissanganarluinnartumut atorneqassapput. Mittarfinnut assingusunullu aningaasaliissuteqassaagut, sumiiffinnimi assigiinngitsuni suliniuteqartussaavoq, kiisalu takornariaqarnerulernissaa neriuutaalluni. Taamaattumik Kalaallit Nunaanni aningaasanik taarsigasseeqataanissamut atussavagut. Nunatsinni innuttaasunit 55.992-iusunit 87 procentii Grønlandsbankenimi aningaaseriveqarput. Sivat K. Heilmann Atassummeersoq piffissami sivisuumi napparsimareerluni ullumi marsip aallaqqaataani suliartoqqippoq. Taassuma pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisuuffini tigoqqippai. Taamaalilluni Sivat K. Heilmann naalakkersuisuuffigisai Erik Jensenip akisussaaffigiunnaarpai. Aatsitassaqarnermulli aamma suliffeqarnermut naalakkersuisutut ingerlaannarluni. Sivat K. Heilmann oktoberimi iluaallernermi kingorna dronning Ingridip napparsimavissuani uninngavoq. Katsorsarluarneqareerlunilu maanna aaqqittutut nalunaarutigineqarluni. Danmarkimi nipilersornermi aaqqissuussinerit annertunersaanni Roskilde Festivalimi nipilersoqatigiit Nanook aasaru appisimaaqataassapput. Nipilersoqatigiit Islandimi novembarimi tusarnaartitsineranni Roskilde Festivalimi aaqqissuisunit tusarnaaqataasoqarpoq. Nuummullu utersimalereersut Roskilde Festivalimut peqataarusunnersut aperineqarput. Soorunami tupaqaagut nuannaarsuarlutalu upperinngeqqaaraluarparput. Nanookimi nipilersortartoq Christian Elsner oqarpoq. Nanook Roskildemi juulip sisamaanni nipilersulerunik nuuteeqqami kingullermi saqqummersitaminnit sisamanik atuiniarput. Roskilde Festivaleqarnerani 130.000-it siorna peqataapput. Meeqqat 1950-ikkunni Danmarkimut aallartitaasimasut pillugit nassuiaateqartoqarniarnera ukiut 70-it matuma siorna Danmarkimut aallartitaasimasup apeqquserpaa. Akerlianilli suliap nassuiaateqarfiginiarneqarnera oqaluttuarisaanermik ilisimasallip taperserpaa. Meeqqani ukunani misiliutitut aallartitaasimasut ilaata Kim Kielsenip Lars Løkke Rasmussenillu suliaq pillugu nassuiaammik suliaqartoqarnissaanik noqqaanerat ima oqaasertalerpaa. Jeg synes, at Isumaqarpunga utoqqatserumanniinnarlutik taamatut piumasaqartut. Suliaq inerneqarniassammat utoqqatsertariaqarput. Ullutsinnimi oqallisaajunnaarniassaaq aamma uagut tarnikkut eqqissiniassaagut. Tallimanik ukioqarluni Danmarkimut aallartitaaqataasimasoq taama oqarpoq. Taannami isumaqarpoq suliaq siornatigut qaqilertorneqareersoq. Jeg synes, at Siornatigut misissuisoqareernikuuvoq. Atuakkiortummi Tine Bryldip pisimasoq pillugu atuakkiornikuuvoq aamma naalagaaffiup allagaataasivianut paasiniaasoqarsinnaavoq. Naak atuakkiortoq Tine Bryld taamani pisimasoq pillugu atuakkiornikuugaluartoq, naalagaaffiullu allagaateqarfiani misissuisoqarsinnaagaluartoq, oqaluttuarisaanermik ilisimasallip sukumiinerusumik misissuisoqalernera tapersersorpaa. Tassa iluarisorujussuuara, taamani pisimasut, pisimasunullu tunuliaqutaasut, iluamik misissorneqarsimanngillat. Atuakkiortummi Tine Bryldip ukiut 21 matuma siorna atuakkiamini ajunnginnerpaamik isumaqarlutamik taaneqartumi meeqqat Danmarkimut aallarussat pillugit allaaserisaani pisut sammineqarnerat ilisimatuup naammassorinngilaat. Tassani pisimasut annikitsuaraannguaq taamaallaat sammineqarput, meeqqat taakkua inuunerat annertunerusunik sammineqarluni. Maani Ruslandimi illoqarfiup Vladivostokip ungasinngisaani qilalukkat qaqortat aarluillu hunnorujut missaanniittut qassutinik ungalullugit uumatinneqarsimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ruslandimi suliffeqarfiit sisamat unioqqutitsillutik qilalukkanik qaqortanik aarlunnillu pisaqartarsimasutut Ruslandimi oqartussanit innarluutigineqarput. Arferit iperagaasariaqarput, arfernik annaassaqannginnissarput isumaliutigisariaqarparput, uumasoqatigiimmi taakkua pingaaruteqartorujussuupput. Qilalukkanut qaqortanut aarlunnullu atugassarititaasut ajorluinnartutut nalilerneqarput. С точки зрения Uumasunut atugassarititaasut pissusissamisuunngilluinnarput. Arferillu tarnikkut peqqissusaannut ajorseriartitserujussuarsinnaavoq. Soorlu uumasuni parnaarussimaneqartuni tamanna pisartoq. Arferit Kinami uumasuusivissuarnut tuniniagassanngorlugit pisarineqartarsimasut ilimagineqarpoq. Angut una, tassalu Osama bin Ladenip ernera Hamza bin Laden, peqqarniisaarniani aqutsisut ilaattut maanna inissisimasoq tigusariniarneqalerpoq. USA-mi innuttaasut naalakkersuisumik aalajangiinerinut akisussaasuusut USA-mullu sorsunneq ingerlatiinnarneqassasoq Hamza bin Ladenip videomi peqqarniisaarniat islamisiortut Al-Qaidap siammartigaani ilaatigut oqaatigaa. Hamza bin Ladenimik tigusarinninnissamut 6,5 millioner koruuninik USA akissarsitsiumavoq. Ilulissani Brugsenissap matuersaatai sanasunit Brugsenip pisortaanut ullumi tallimanngornermi tunniunneqarput. Taamaalilluni Ilulissani Brugsenip pisiniarfissaa aprilip 30-ani ammarneqarnissamit tungaanut piareersarneqarsinnaanngorpoq. Værsgo og Tusind tak. Held og lykke. Ja, for søren, mand. Det har været en fornøjelse. Tak. Ilulissani Brugsenissap illutassaa sananeqarluni ullumi tallimanngornermi piareerpoq. Ukulu matuersaatit sanasunit Brugsenip pisortaanut tunniunneqarput. Ilulissat har bare været en drøm. Ilulissat takorloortuarsimavarput, ilimagivara pisiniarfigisimasatta, matusariaqarsimanera anniarineqartuarsimasoq. Pisiniarfik tamakkerluni 5800 kvadratmeterisut angitigivoq, sananeqarneralu 150 million koruuninik akeqarluni. Jamen, det, der går igennem mine tanker lige nu, det er, at Eqqarsaatigisakka massakkoqqissaaq tassaapput maanga pisiniarfimmut pisiassat eqqussuunnissaat suliassarujussuussasoq. Brugsenip pisiniarfissaa 2000 kvadratmeterisut angitiginiartoq qulaat tamangajammit toqqorsivittut atorneqassaaq. Vi har lavet rigtig, rigtig mange lager. Toqqorsivissat sapinngisamik annertutinniarsimavagut, taamaalilluta piffissap ilaani umiarsuaqarsimannginnerani nioqqutissaateqarsinnaasarniassagatta. Brugsenip Ilulissani pisiniarfissaa Pisiffiup akerpiaani inissisimasoq aprilip 30-ani ammarneqassaaq. Og der Matumanilu pinngitsoorusunngilanga, sulisorpassuavut pikkorissut qujaffigissallugit minnerunngitsumillu pisisartugut ilaasortagullu suliniummut uunga tapersersuisimammata. Brugseni Ilulissani pisiniarfiliortiternermi saniatigut pisiniarfiup pisortassaata illussaanik kiisalu sulisunut 12-nut inissianik sanaartortitsivoq. Tamakkuupput ullumi TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatigut takusimanngikkukkit takoqqikkusukkukkilluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.